guy, and then Jagannath, and the assembled bhaktas. そして集まったディボティたちからの放送です。そう始めますね。はい。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Jana Balava Girivanadari Gopi Jana Balava Girivanadari Gopi Jana Balava Girivanadari Jaya Gopi Jana Balava Girivanadari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yashodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yashodanandana Braja Jana Rajana Yamuna Tira Vanachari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  Jaya Radha Madhava Jabihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yashodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yashodanandana Braja Jana Rajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Jabihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Nitai Gaura Premananda Hari Hari Bol. So yesterday, the ISKCON devotees in Japan had a really special treat. で昨日日本のイスコンデボティはとてもスペシャルな時間を過ごしました。 We got to hear Havi Prabhu's class. というのは、ハビさんのクラスを聞けたからですね。Let's see. Variety is the spice of life, they say. のいろんな種類があることが人生にとってとても面白いことなんです。人生にスパイスになる。So we're currently reading Sukadeva Goswami's explanation to Maharaj Pariksit about the transcendental nature of the loving affairs of Krishna and the gopis. でここで、スカデットスワミが話しているゴーピーとクリシュナとの愛の交換のトラックの話を今聞いてますね。Yeah. Helping us to not misunderstand these pastimes of Krishna and Radha. そしてクリシュナとラーダたちのその遊戯を、誤って理解しないように助けてくださっています。Helping us to perceive how they're transcendental to mundane relationship between men and women. そして彼らのその関係というのは
俗的な男女の関係とは違うもので、それを超えたものであるということを理解するのを手伝ってくださっています。So today we're on chapter 33 of Canto 10, verse 37. 今日は第10巻33節の37節ですね。So let's chant this all together. これを一緒に唱えましょう。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Nasuyan Kalu Krishnaya. Nasuyan Karu Krishnaya. Mohitastasya Mayaya. Mohitasu Tasya Mayaya. Manyamana Swaparshvashtam. Manyamana Hasubhabari Shubhastam. Swaswan Dharan Rajakasa. Asvandaram Vrajakasa. Nasuyam Karu Krishnaya Nasyankaru Krishnaya. Aksashamayaya Mohitastasya Mayaya. Asvapasvastam Manyamana Hasvaparu Shuvastam. Prajakasa Vansvandaram Vrajakasa. Nasuyan Kalu Krishnaya Nasyankaru Krishnaya. Tasyamayaya Mohitasu Tasya Mayaya. Asvaparshvastan Manyamana Anyamana Swapashvastam Shuvastam. Daran Rajo Kasha Swandaran Rajaukasha Vrajakasa. Nashuyan Kalau Krishnaya Nasiyan Nasyankara Krishnaya. Mohitas Tasya Mayaya Mohita Tasya Mayaya. Manyamana Swaparshvastam Anyamana Hasva Parushvastam. Swandaran Rajaukasha Svandaram Vrajakasa. Nasyankara Krishnaya. Nasuyan Kalau Krishnaya Mohita Tasya Mayaya. Mohitas Tasya Mayaya Manyamana Hasva Parushvastam. Manyamana Swaparshvastan Svandaram Vrajakasa. Swandaran Rajaukasha. Okay, word for word. Na Asuyan. Asyan. Nani nani. We're not jealous. We're not 何々は妬み深くなかった。 Kalu. Kalu ある Even. even 何々でさえ。 Krishnaya. Krishnaya Against Krishna. against Krishna クリシュナに対して。 Mohita. モ Mohita ヒタ。 Bewildered. bewildered 惑わされた。 Tasya. ダシヤ。 His. his 主の。 Mayaya. マ Maya ヤや。 By the spiritual potency of illusion. by the spiritual potency of illusion 幻想の先進的勢力によって。 Man Yamana. マ Manya ニャマーマ。マーナ。 thinking 考えている。 Swa Parsva. ス Svapar バパルスバ。 At their own sides. at their own sides
彼ら自身の側に、stand, stand, タン、 standing, standing, 立っている、 swaswan, swan, スワスワ、 each their own, each their own, それぞれの自身、 daran, dharan, ダーラン、 wives, wives, 妻たち、 raja okasa, raja, ラジャオカサ、 the cowherd men of Raja, cowherd men of Raja. ブラジャーの牛飼いの男たちは、 translation and purport. The cowherd men, bewildered by Krishna's illusory potency, thought their wives had remained home at their sides. Thus, they did not harbor any jealous feelings against him. 翻訳です。牛飼いの男たちは、クリシュナの幻想勢力に惑わされ、妻は家で自分のそばにいると思った。したがって彼らは主に対して妬みの感情を抱かなかった。はい、Purport. Because the gopis loved Krishna exclusively, Yoga Maya protected their relationship with the Lord at all times, even though they were married. 解説です。ゴピーたちはもっぱらクリシュナだけ愛したので、たとえゴピーたちが結婚していても、ヨーガマーヤーは彼女たちとクリシュナとの関係を常に守りました。Srila Vishwanath Chakravarti quotes from the Ujjwala Nilamani as follows. Maya kalpita tadrikshri Srila Nenanu Su Yubi Na Jatu Vraja Devinam Pratibi Saha Sangama. The gopis, jealous husbands, consorted not with their wives, but with doubles manufactured by Maya. These men never actually had any intimate contact with the divine ladies of Braja. シリラ・ヴィシュワナタ・チャクラバルティ・タークラは、ウジワラ・ニーラマニから次のように引用しています。ワーヤ・カルピタ・タ・ドリク・ストリー、シラ・ネ・ナーヌ・スヤビ、ナージャートゥ、ブラジャ・デ・ヴィーナーム、パティビヒ・サーハ・サンガ・マ。嫉妬深いゴーピーの夫たちは、妻とではなく、マーヤが作った身代わりと交わっていました。このように、この男性たちは実際にブラジャの神聖な婦人たちとは決して親密な関係がありませんでした。The gopis are the internal energy of the Lord and can never belong to any other living being. ゴーピーたちは主の内的エネルギーなので、他のどのような生物にも属することができません。Krishna arranged their apparent marriage to other men simply to create the excitement of Parakya Ras, the love between a married woman and her paramour. 既婚女性と愛人との愛であるパラーキアラサの興奮を生じさせるためにだけ、クリシュナはゴーピーたちが他の男性と結婚しているという見せかけの状況を計画なさったのでした。These activities are absolutely pure because they are the Lord's pastimes, and saintly persons, since time immemorial, have relished these supreme spiritual events. このような活動は主の遊戯なので完全に純粋で、太古の昔から聖人たちはこの思考の精神的出来事を味わってきました。End of the purport. 解説終わります。
Om Aganatamirandasya Kamanjana Salakaya Chaksu Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvishesha Sundari Chaitanya Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Guru Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Shikatasavidyascha Kripa Sindhuvevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo. May all living beings be happy. すべての生命体が幸せでありますように。 May all living beings be free of suffering. すべての生命体が苦しみから逃れられますように。 And may all living beings awaken and discover their true self and their eternal relationship with the source of their life, our life, Bhagavan Sri Krishna. すべての生命体が目覚め、彼らの命の源であるバガバン・シュー・クリシュナとの永遠の関係の中での本来の自分を見つけることができますように。 Om Tat Sat. Thanks a lot. Wow, here we have it. So, as I was mentioning when we started this morning, Sukadeva Goswami is explaining to us this apparent immoral relationship that Krishna has with the gopis, not to properly understand this. で、スカレット・ゴスワミはここで、クリシュナがあたかも不道徳な行為をしているように見える行為なんですけれども、それをどういうふうに私たちは理解しなければいけないかということを説明しています。Who was I talking to? The other day, they were mentioning to me that before the devotees here read this section of Srimad Bhagavatam, there was some discussion. Should we read it or not? You mean it's simple? なんかちょっとどのディボートってお話ししたか忘れましたけれども、このシーマド・バガバタムのこの部分を読む前にね、これはここでやっぱりこのクラスをした方がいいかしらというようなお話があったそうです。And I can understand. And some devotees naturally are feeling like, well, I can't really speak on this subject. というのはこういうことについてやっぱりちょっと話ができないっていうふうに思っているディボーティもいるかもしれないです。And I also heard that there are actually some other temples or places where devotees are instructed not to read this section. で、この部分、シマルバイブタルのこの部分を読まないようにというふうに勧められているお寺とかもあるそうです。But you know, this was the first time for me to hear that or even consider that really. Consider that this section shouldn't be read, or that there were some places where the devotees weren't reading this. 私がこの部分を読むか読まないかという議論があったとか、それからそれを読まないテンプルもあるとかっていうのを聞いたのは今が初めてです。But and of course I hadn't read this section yet either. 私もこの部分をまだ読んでなかったんですね。I've read, of course, the Krishna book. Prabhupada gave us the Krishna も book. ちろんプラバパードはクリシュナブックを私たちにくださいましたので、クリシュナブックは読んでましたけれども、 So I thought, because Prabhupada has given us the Krishna book and he's already explained to us how to understand these things, then no problem. で、プラバパードがもうすでにクリシュナブックをくださって、どういうふうに理解して読まなきゃいけないかということを教えてくださっていたので、もう問題ないと考えてました。But now that I mean, I have read this before, but it was a long time ago and I've forgotten.
読んだこともあるんですけれども、もうずっと昔のことで忘れてましたね。 But I didn't read it in the class, it was just on my own. でもそれをクラスの中で一緒に読んだんではなくて、自分で読んだ。But now reading these verses and these purports, I find it really helpful. しかし、こういう説とその解説を読むことによって、それがとっても助けになったと感じます。And we get the inside information from the acharyas like Srila Viswanath Chakravarti Thakur. で、ビシュバナタ・シャクバルティ・タクーラのような、そのアチャリアたちの本当にその内面からの理解がここに書かれているから。And he's quoting from the Ujjwala Nilamani. で、そこで彼はウジュワラ・ニラマニからの引用もしてください。 Is this written by Rupa Goswami or Sanatana Goswami? I forget. Somebody help me out here. これはルパゴースワミかサナタナゴースワミによって書かれた本だと思いますけれども、知ってる方いますか？ Rupa Goswami? Rupa Goswami. Thank you. Yeah, so there's a certain progression here from Sukadeva Goswami. で、スーカデルゴスワミからちょっとこう進んだ話がされています。Yeah, so I think the verse we read the other day is verse 35 is really key to helping us understand the transcendental nature of the Krishna's pastimes with the gopis. で、35節のところでこの間勉強したところは、そのクリシュナとゴーピーたちの娯楽の活動を理解するのにとても非常に大きな助けとなる説でした。Yeah, he said Krishna is also situated in the hearts of the gopis. で、クリシュナはゴーピーたちの心の中にもいらっしゃいます。He is situated in the heart of every soul. そしてあらゆる魂たちの心の中にもいます。And that the life of that soul is coming from the super soul. そしてその命というのは、その光というのはクリシュナ、スーパーソウルから来ているんですね。And that is the most intimate connection one can have. で、それこそがその神と人が持てる、生物が持てる一番親近、一番近しい関係です。Yeah, each soul belongs to Krishna. すべての魂がクリシュナに属しているということですね。 Yeah, so nobody belongs to anybody else. 他誰かが誰かに属しているということはありません。Yeah, gopis don't belong to their husbands. ゴーピーたちも夫に属しているわけではないですね。Yeah, actually, this is all Maya that we think one person belongs to another. で、誰かが誰かのものだというふうに考えるのはもうマヤですね。We're thinking we are Krishna. で、それは私がクリシュナだというふうに考えていることになります。And we're also under the illusion that we exist separate from そ Krishna. してクリシュナから離れて私たちはその生きているんだという、生存しているんだというその幻想でもあります。And that's the core cause of our suffering. それこそが私たちの苦しみの本当の根源なんですね。That illusion. そういう幻想が。And from that illusion arises enviousness, その幻想があるからこそ、そこからその妬み心が発症します。which is just another aspect of fear. それは、その妬み心というのは、その恐れ、恐怖というものの、また別の角度で見た見方です。Because the first thing we experience when we are in the illusion that we exist separate from Krishna is fear. で、私たちがそのクリシュナから離れて生きているというその幻想の中で最初に起きてくるのは恐れの感情です。So in the case of jealousy between men and women, で、女性と男性の間のジェラシーの感情というのは、it's just all fear. もうその恐れでしかありません。That my worth depends on, if I'm a man, right? My sense of self-worth, my sense of value
depends on ownership of you. で、その自分の価値観、自分の価値というものは、自分を持っているその人の自分をどう見てくれるかということにかかっていると思ってしまっています。You can only love me. でだからあなたは私だけを愛してほしい。If you love somebody else, また他の人を愛したら、especially if we're married, 特に結婚している中ではね。then that means there's something wrong with で me. それではそういう状況になってそれは多分私にどっか悪いところがあるんじゃないかと。And so that's where jealousy comes from. でそこからそういうところからジェラシーが生まれるんですね。And it goes both ways. 男性も女性もそうですけれども。So the first thing to understand is that we all belong to Krishna. だから最初に知らなければいけないことは、私たちはすべてクリシュナに属している。クリシュナのものなんだということ。 And on that level, the Krishna and the gopis are having their pastime. そしてそのレベルでもってクリシュナとゴーピーたちは娯楽の活動をしているわけです。And then Sukadeva Goswami goes on to tell us, he says that Krishna, out of his causeless mercy, he assumes a human-like form. そしてクリシュナ、スガデブゴスワミに続けているのは、クリシュナはその言われのない慈悲からその人間としての姿を取ってくれた。Right? So that humans can relate to him. でそうして人間としての姿を持つことによって、人間がクリシュナとの関係を持つことができる。So that they become attracted to his pastime. そしてクリシュナの娯楽の活動に魅了されるようになる。And want to hear about him. そしてクリシュナのことを聞きたいと思うようになる。So it's one of Krishna's strategies to rescue the conditioned soul. クリシュナがその条件付けられて制約された魂を助けるための策略の一つなんですね。And then now we come to today's verse, そして今日の説に入ります。 where it's explained in this verse how the cowherd men were actually never with the real gopis. でここで説明されているのは、牛飼いの男たちはゴーピーたちとは一緒にはなっていなかったということです。 They were with, what's the German word, doppelganger? 知らない。 Like a reflection of the real person, not the real person. だからその人本人ではなくて、その人本人の写しと一緒にいたということですね。 Like a copy. コピーみたいな人と一緒にいたということです。 So, not the real item, just the reflection. だから、その本物のものではなくて、本物の写しですよね。 Yeah, so it says the cowherd men were bewildered by Krishna's Maya energy. で、牛飼いの男たちはクリシュナのその、what energy? Maya energy. マーヤのエネルギーによってその惑わされてた。 Yeah, so while the gopis were out in the forest on the bank of the Yamuna enjoying with Krishna, ゴーピーたちがそのヤムナ川の岸でクリシュナと楽しんでいた。 the cowherd men thought that their wives were at home with them. その時にそこにいた牛飼いの男たちは自分の奥さんはちゃんと自分の家にいるんだと思ってました。 So this actually was very merciful of Krishna. He protected the cowherd men from experiencing the pain of jealousy. で、そうやってクリシュナはとても慈悲深くそのジェラシーの痛みを感じることから牛飼いの男たちを守ってくれたんですね。 So sometimes Maya is also merciful. だからマリアがそういうふうに慈悲深くなることもあります。 Yeah, we feel jealousy because of Maya. でもちろん私たちがジェラシーを感じるのはマヤがあるからなんですけれども、 In the spiritual world, there is no jealousy 精神界にはジェラシーはありません。 because everyone feels completely loved. というのは、もうすべての人がもう自分は完全に愛されているというふうに感じているからです。 There's no sense of, there's no threat to one's sense of self-worth. だから自分の価値がどうとかこうとかということに悩む必要はないんですね。精神界では。 Everyone feels, loved by Krishna 100%. でも 100% ちゃんとクリシュナに愛されているという
全員が感じてるんですね。 Everyone's aware I belong to Krishna. そしてすべての人が私はクリシュナのものだということもちゃんと知っている。 And we all belong to Krishna. 私たちはすべてクリシュナに属しているんですけれども、 And so there's no chance of envy to arise. だからそういう中ではそのジェラシーが出てくることはありません。 That's why it's called Vaikuntha. だからそこはバイクンタと呼ばれるんですね。 And then we get a special insight from Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. そしてシュレビシュタナタチャクバルティタクラからの特別な、理解がここで与えられています。 That he says that this is where we get the information that the gopis that were at home were not the real gopis. でここでもって言われているのが、ゴーピーがうちにその旦那さんと一緒にいたゴーピーたちは本当のゴーピーでは、本物のゴーピーたちではないということが説明してあります。 They were doubles manufactured by Maya. これはマーヤによって作られたその写しであると。 Just like if we manufacture an image of ourselves. で例えば私たちもその自分自身のイメージを作り上げることがあります。 They have these projectors that can make a hologram. Right? ホログラムって言って、そのイメージをこう映し出すものがありますよね。なんていうの It's like AI now, right? You put on these AI things, and you're in a virtual reality, right? And everything looks three-dimensional. そのあれなんて言ったっけ、こうやってつけるやつ、人工知能で。 Virtual. VR ってこうバーチャルなんとかってやつね、つけるやつ。あれで見ると、すべてがあたかももうそこに存在しているように見えますよね。 Yeah, and it's all computer generated, でもそれはすべてコンピューターが作り出したものにすみません。 but it looks real. でも、もう本物と何の違いもない。 Yeah, and really, they're just copying what Maya's already doing. それはもう、マーヤがもうすでにやってることをコピーしてるだけに過ぎないですね。 They haven't invented anything new. 新しいことをその発見したわけでもない。 Yeah, but the material world is also a kind of algorithm. で、物質界というのもアルゴリズムの一つですね。 Everything's very mathematical いろんなことがその数学的に作られて動いている。 and perfectly designed by Krishna through Maya. で、マーヤを通してクリシュナによってもう完璧にデザインされている。 These bodies and minds aren't us either, で、私たちの体だと思っているこの体でさえもそうです。 but they seem so real. でも、あたかもそれが現実で本物のように思えてしま And they seem so alive, う。非常にその生き生きともしている。 but actually they're not alive. でも本当は生きているわけではないです。 It's just the soul that's in them that's alive, それはその体の中に魂があるから生きているだけであって、 that's manifesting through them. で、その体を通して魂がこう現れてるだけなんですね。 Yeah. So we see in the spiritual reality, the gopis, the real gopis, were actually never at home with their husbands. 精神的な現実の中では、ゴーピたちは旦那さんと一緒にいたことはなかった。 They were, whatever was at home was a double created by Maya. 旦那さんと一緒にいたゴーピーたちはクリシュナによって作られた写しだったんですね。 And you could say it's all a performance orchestrated by Krishna. で、これはすべてクリシュナがなさったことです。 To enjoy this particular rasa or excitement of being with another man's wife. で、その結婚した既婚者のその女性と一緒にいるというね、そういうなんていうの興奮状態を作り出すために、クリシュナがアレンジして作った状況なんですね。 And ultimately, everything comes from Krishna. でまあ、最終的には全てのものがクリシュナから来ているので、 Even that kind of excitement. そういうような興奮状態もそうですね。 But on the spiritual level, there's no fear, there's no envy. しかし、その精神的な段階においては、恐れもない、何もないし、それからジェラシーもありません。 Nobody feels incomplete.
で誰もがその自分は不十分だと感じることはありません。 No one feels unloved. で誰もが自分を愛されていないというふうに考えていることもない。It's just a light play. That's all. でも本当に軽い寸劇のようなもんですね。But it's very hard for us, as human beings, to understand this light play. しかし、その人間がね、そのクリシュナの寸劇を見たときには非常に理解するのが難しいかもしれない。Because, people are killing each other over this kind of jealousy that's going on every day. というのは、物質界ではね、そういうジェラシーのもとで人々がお互いに殺し合ったりしてるわけですよね。I can't tell you how many times, when I used to work, I would come upon a scene of domestic violence. 昔、その仕事をしていた頃にね、やっぱりそうやって家庭内でのその暴力沙汰があった場面にね、もう何回も行きましたね。Right? The man, oftentimes it was jealousy. で、それはもうたびたび起こっているんだけれども、そのジェラシーによるものが大部分でした。The man suspected his wife was meeting another man's secret. で、旦那さんはその奥さんが他の男性とね、秘密にどっかで会ってるんじゃないかと思ったとか、So he beat her up. で、そこで奥さんを殴りつけた。To the point where they'd have to call an ambulance. で、そのあまり激しく殴ったために、救急車を呼ばなきゃいけなかった。And then the police would arrest the man. で、もちろんその旦那さんはね、警察に捕まります。And we would take the woman to the hospital. そしてで、彼の仕事はその女性を病院に連れてくることですね。And we'd try and convince her you should get a restraining order. The police are just going to let him out of jail. And you should get a restraining order. You should go to a women's shelter. Don't go back home. それでその女性にね、もう旦那さんにこの家の何メートルの周りまで来てはいけないというような法律があって、それをね、申請しなさいと。で、うちに帰ると危ないから、あなたはもう女性のシェルターに行って、そこで住みなさいというようなことを進めるんだそうです。But oftentimes, the woman would get the treatment at the hospital. でもそうやって病院で見てもらった女性は、And then she'd go back home. 大体うちに帰っちゃうんですね。And then sometimes the same day, sometimes a few days later, で、その同じ日の時もあるし、2、3日後の時もあるけれども、we get a call to the same address. また同じアドレスからの電話があります。 And this time, the husband or the boyfriend killed her. その時は、その一緒にいた男の人がその女性を殺してしまったということがありましたね。All because of this fear of not being good enough, all because of this envy. でそれはその妬み心と、それから自分は愛されてないという、自分は十分に愛されてないというその気持ちがあったから、そういう羽目になっちゃったんですね。 And I've seen it the other way around too. で、その逆もあります。 I remember this one lady, 一人女性がいたんですけど、 her husband was having an で affair. 彼女の旦那さんが不倫してた。 So she wanted to punish him. だから彼をね、罰しようと思ったんですね。 So they had a 12-year-old son. で、12歳の男の子がいました。 And so she had a gun. で、鉄砲を持って、 So she shot her son, で、その男の子を殺して、 and then she shot herself. 自分自身も殺した。 And when we got there, they were both still alive, but not for long. で、私たちがその救急車で行った時には、2人ともまだ息はしてたんですけれども、 And she told us, why she had shot her son and why she shot で、な herself. んでね、その息子を殺して自分を殺そうとしたんですかって聞いたんです。 Because she was angry at her husband というのは彼女は旦那さんのことを怒ってたから。 and she wanted to punish him. だからそれを罰したいと思ったから。 So this is the craziness of envy that practically every conditioned soul is suffering from, to one degree or another. でそうやって制約された魂は、
まあその程度の違いはあるかもしれませんけれども、みんなそういう本当にクレイジーなことで苦しんでるわけですね。We find that Yoga Maya actually caused this illusion of the gopis' husbands so that they wouldn't experience this kind of jealousy. でだからヨガマヤはその旦那さんがゴーピーたちのその行為を見られないようにね、それを覆ってくれて、彼らのその苦しみを救ってくれたわけです。Yeah, so when I read this, I had to laugh a little bit. これ読んだときにね、ちょっとおかしいと思いました。This is Maya's merciful これ side. はマヤのそのちょっと慈悲深いサイドだなと思ったんですね。So, any thoughts on this from anyone? どうですか？今日のお話で思ったこととかありますか？When you're giving the class, a verse came to mind, 1:5:33, and so the question, well, it's Amayo yas chabutanam jayate yena subhata tadeva yamayam dravyam napunati chikitsitam. O good soul, does not a thing when applied therapeutically cure a disease which was caused by that very same thing. So we feel anger or jealousy, and you just said these stories about domestic violence. How do we therapeutically apply anger to cure the disease, and jealousy, and Oh, I'm connecting this verse to what you're saying in class. 1:5:33. Can you tell me the verse? It's kind of Translation? not the exact no. translation, like a summary of it. Summary of the translation. It そのバガブタムの一章の 1:5:33. 5節の33節にこういうふうに書いてあります。 Sometimes when you see a verse, you have to read the previous verses to understand the context of the meaning. でまあ、この説を読んだときにやっぱり前後につながりがありますのでね、その意味を知るためにもそういうところを見なきゃいけないこともあるかもしれません。Oh, good soul, does not a thing applied therapeutically cure a disease which was caused by that very same thing. この中で言われているのは、その原因があってその病気になるんだけれども、その病気を治すには原因となったものをその治療に使って治すこともできますよっていうようなことを書いてあるんですね。And Prabhupada says in the purport, he gives an example. Sometimes a doctor will give a person a special diet that has a disorder of their bowels. 例えば、このプラバパダのその解説の中でおっしゃってますけれども、例えば、その、なんていうか、便が出なくなったときに、その便が出なく、それを治すためのね、処方箋をお医者さんがくれるときがある。So the example is if you just drink milk, you might get diarrhea. で例えばね、そのたくさんミルクを飲んだら、その下痢になるかもしれない。And to cure that, the doctor may order curd, which is also made from milk. It has the opposite effect. で、それを治すために、その下痢を治すために、お医者さんは、じゃあ、カードね、チーズをその食べなさいと。で、チーズというのはミルクからできたものだから、成分的には同じものなんですけれども。So similarly, the modes of material nature cannot be mitigated or cured by material activities. 物質のその様子っていうのは、物質の活動によって治せることもある。But if one acts for Krishna, 物質の活動によっては治せないけれども、クリシュナのために活動をしたら、then the modes of nature become purified. で、その物質の様式というのは浄化される。
just like if you put iron into a fire. それはその鉄をね、火の中に入れるのと同じことですね。Yeah, so if we're feeling envious or we're feeling angry, で例えばその妬み心があったり、あるいは怒りがあったりしたときに、yeah, how do we can we use anger or can we use envy in order to overcome it? その、ね、妬み心や怒りを使ってね、それを乗り越えることはできるんでしょうかというのが質問ですね。Well, if one can utilize the anger or utilize the envy in Krishna consciousness. でクリシュナ意識でその怒りや妬み心というのを使うことができれば、Just like sometimes the example is given that Arjuna uses anger to fight for Krishna. で例えばね、アルジュナはその怒りの心を使ってクリシュナのために戦った。Or Hanuman used his anger to serve Ram. ハナマンも、ラマンに使えるために怒りを使った。But these are great devotees でもちろん彼らはね、偉大な献身者ですけれども、who weren't bewildered, weren't actually under the modes of nature. でそういう人たちっていうのはその物質の様式に影響されていない人たちですよね。And so they could be conscious of that energy of anger. だからそういう人はその自分の怒りの感情というものをちゃんと意識することができている人たちです。And not be used by it. そしてそういうものに、その怒りとかそういう感情に影響されない人たちですね。But they were able to use it. ただそれは彼らはその感情をクリシュナの奉仕に使うことができたということです。Now, Lord Chaitanya, he's told us what to do with an artist like anger and envy. でチェイタネシンは私たちにその妬みや怒りの感情をどういうふうに使うかということを教えてくれました。First thing he says is, don't water the weed. で最初にそのチェイタネシンが言ったのは、そういうアナルタ、そういう雑草に水をやってはいけないよと言いましたね。When you're looking in your garden, で自分の庭を見回したときに、you see the plant you want, which is the bhakti plant. で自分がその育てたい木、それがバクティの木ですね。And you see the weed you don't want. でその周りに生えている雑草、それは生えてほしくない木です。The anger, the それが envy. 怒りであったり、妬みの心であったり。You have to look at it and you have to distinguish. This is the bhakti plant, this is the weed. でそれをちゃんと庭を見て、あ、これがバクティの木だな、これが、妬みの木だな、これが怒りの木だなっていうふうにちゃんと区別しなきゃいけない。So you put your attention, you don't meditate upon what you're angry about. だから自分がその怒っていることに対してそれをずっと考えててはいけない。You don't meditate upon how you want to destroy the person that you're angry at. あるいはその自分が怒っている相手のことを何とか困らせてやろうとか、そういうことを考えてもいけない。You don't meditate upon what they did to you. 自分にあの人はこんな嫌なことをしたということばっかり考えててもいけない。But you admit, oh, I do have this anartha in my heart. しかし、自分の心の中にそういうアナルタがあるなっていうことをやっぱりね、認めなきゃいけない。It's in me. それは私の中にあるんです。It's not out there. It has nothing to do with that person. あるいはその人が何かしたからっていうことではない。自分の中にあるもの。It's coming from my own misconception about myself. それは自分自身を誤って理解しているからこそ出てきたものなんです。Unless we see that. でそういうことが分からなければ、それが見えなければ、Unless we admit that そしてそれを認めることができなければ、and confess it to Krishna, そしてクリシュナに告げることができなければ、the weed stays there. その雑草はそのままそこに残ります。And if you meditate upon it, そしてその雑草をもう本当に瞑想して考え続けてしまえば、if you're daydreaming about it, まあ、瞑想とまでいかなくても、ずっともう一日中そのことばっかり考えてしまう。そういう状態であったならば、the weed actually gets stronger.
その雑草というのはさらに強いものになってしまいます。especially if you're chanting and daydreaming at the same time. 特にチャンティングしながらそういうことを考えているとそうですね。All that energy is not going to your bhakti life. でそのエネルギー、チャンティングのエネルギーはバックラタに行ってるんじゃなくて雑草に行ってるわけですから。You know, the energy of your awareness is going to the weed, でだから自分の意 making 識 it grow. 意識のエネルギーっていうのはそういう雑草にどんどん行ってるわけですから、その雑草がどんどん大きくなっちゃいますよね。Yeah, so we look in our garden, we see the weed, でだから自分の庭を見て、そこで雑草を見つける。we see, oh, that's in my garden. あ、これは私の庭なんだ。It's not outside of me somewhere. それはどこか他の別の自分の外のところにある庭ではない。And then we turn to Krishna. そしてクリシュナの方に向いて、We say to Krishna, I'm feeling angry でクリシュナに言うんですね。私はこんなふうに怒ってる。because I've forgotten who I am. それは本当に私が誰であるのかということを忘れてしまったからでしょう。I've forgotten that I belong to you で、私はあなたのものだということを忘れてしまったんです。and that everything is actually perfect. 本当はすべてのものがパーフェクトなはずです。I'm an eternal soul で、私は永遠の魂であって、and I'm eternally in love with you. あなたと永遠にその愛をあなたに対して愛を持っている。And you eternally love me. で、あなたも私のことを永遠に愛してくださっている。I have nothing to be envious about. だから、妬み心などとあるはずもないですよ I ね。have nothing to be angry about. 怒りの心も出てくるはずもないです。 It's my false sense of self that's それは私のその自分が、その偽の自分の感覚があるから、そういうものが出てくる。Please forgive me どうぞ許してください。 for falling into this ignorance. で、その道に陥った自分を許してください。 And please replace this ignorance with your light. そしてこの道をあなたの光と交換してください。 So that's how we deal with anger or envy or sadness, hurt. でそういうふうに怒りとか、妬み心とか、悲しみとか、そういったものを乗り越えていく方法ですね。 We take responsibility for our state of それは consciousness. 自分のその意識の状態に責任を持つということでもあります。 And we place ourselves at the feet of Krishna. そしてクリシュナのその足のもとにね、右足のもとに自分を投げ出すということでもあります。 And we may have to do that over and over again, even with the same issue. で、同じね、問題が起こった時でも、それを何回も何回もやらなきゃいけない時もあるかもしれません。 But every time we do that, we're no longer feeding it with our unconscious identification. で with も it. このプロセスを踏んでいくことによって、その無意識的にね、これが自分だと思ってしまう偽りの自分から抜け出すこともできるようになりますね。 And we're choosing Krishna as opposed to Maya. そしてマーヤの代わりにクリシュナを選んでいるということになります。 It's the proper use of our free will. それが私たちの自由意志の正しい使い方です。 Yeah, it's by our own free will that we meditate upon our things that make us angry or でそう envious. 自分をね、その怒らせるものとか、妬み心を沸かせるものに心を持っていくのはその自分の意思で持ってってるわけじゃないですか。Nobody's doing it to us. 他の人がやってるわけではないですよ We're ね。 doing it to ourselves. 自分がそうやってやってるわけです。 So that's the lesson we need to learn. そのレッスンを自分でちゃんと学んでいかなきゃいけない。 And Maya will keep giving us lessons until we learn it. でマーヤは私たちがそれを本当に学ぶことができるまで同じようなレッスンをくれるはずですね。 Right? You can't go to the next class till you finish the one you're in. そのクラスだってね、一つのクラスが終わらなければ次のクラスに行くことができませんよね。 Yeah, so, let go, let God. そういう感情を手放して神様に頼るということですね。 Any thoughts? どうですか？考えたことありますか？
Hare Krishna, Prabhuji. Please accept my humble obeisance, Sri Prabhupada. Prabhu Sudam. Prabhuji, I have a kind of a comment, but the answer already you explained, Prabhuji. But I want to share um, that the yogis or the rishis who are present in the assembly with Parikshit Maharaj, they are also great mystic powers, and they also sometimes, as you explained, that they also did some the mystic performances and illusioning the living entities, or sometimes they also expanded to do their activities. But when it comes to Krishna, they are pointing Krishna that he did some mischief or he was immoral. So like in our devotional service also, we think always, I think that if I do something, I convince that this is right. But if other devotees or other person do the same thing, I feel hurt, or I feel that he's doing wrong and he has to be corrected. So the same tendency, the great rishis or yogis or some of the assembly members are projecting. So how this has to be handled in my personal devotional life, Prabhuji? I didn't quite, sorry, I couldn't quite understand your point. Sorry, simply like because the yogis or the mystic yogis in the assembly of Parikshit Maharaj, they were also like mystic people. So like what Krishna did with the gopis, the real gopis were with Krishna, but the virtual gopis are with the husbands. The yogis also do a lot of mystic activities, like Shankaracharya, for example. He also entered into the other king's body to enjoy with other wife, to understand what is love, this madhurya rasa, or the family relationship. But they never, Mayavadis never pointed this, that Shankaracharya is okay. But when Krishna did, these all Mayavadis point to Krishna, that Krishna is enjoyed with others' wife. Okay, I understand that, but I didn't understand how that related to sometimes you think you're right, and the other. Yes, Prabhuji. I So didn't catch that point. got it, Prabhu. So in the same way, like if I, in my case, in case like I do something activity, and I feel so convinced, even if it is hurting devotee, or if it is something causing disturbance, I never say that what I'm doing is correct because someone instructed me, or I think it is correct. But if the same thing was done by the other devotee or other person, then I feel like so much hurt, and I say that he's wrong, and he do he's against certain instructions, like that. So this is kind of always contradiction in my thought process. So how to overcome this process, Prabhuji? I'm so sorry. I don't know. Maybe my mind's just not functioning right now, or something. I can't really grasp what you're. I can only. 自分がいいと思って、自分がね、いいと思ってやった敬遠奉仕、自分は絶対これ正しいんだと思ってやった敬遠奉仕でも、他の人がやったときに、それを自分が見て、いや、あれ、やっぱ正しくないな、なんかおかしいというふうに自分の心の中に出てくる。それはどういうふうにしたらいいんですかということですか？ Yes, Mataji, perfectly right, Mataji. Yes, Mataji. My brain's not functioning. So did you get that? Not really. It was, when you do the devotional service, sometimes you feel like, yeah, right, I'm doing it right thing, But when somebody else does it, you can see the fault. Well, that's not, he's not doing it right. So how can you understand, or how can you overcome the tendency of being Judgment, or envious or whatever, Well, you do have to become very
aware of what you're thinking. まずね、自分が何を考えているかということをはっきり知らなきゃいけない。And when you're judging yourself or judging another, で、あるいは他の人のよし悪しをこう自分で見てしまっていると。and whenever we're judging someone or finding fault with someone, でそうやって他の人の欠点を見つけようとしたり、あれは良かった悪かったというふうにね、自分でジャッジしたりしているとき、naturally we tend not to find fault with ourselves. もちろんね、もう自分に何の悪いところもないと思うのは当然ですよね。That's hard to see. でだから自分の欠点っていうのはあまり見ることができない。Even if we're actually doing the same thing as the other. ね、他の人と同じことをやってても自分の欠点は見えない。相手の欠点はよく見える。Yeah, so just notice that you're judging. そしたら自分はね、自分は今ジャッジしてるなということに気づいて、And really that judgment is also based on a false perception of the other person. そしてそのジャッジメント、それを自分が良し悪しを決めてるのは、相手の人をちゃんと見てないからということなんですね。Just like we don't see our own true self. で私たちは本当の自分というものをよく見てない。Yeah. We just see the imagined self that we have. 自分がその想像して作り上げた自分しか見てない。Thinking that that self exists independent of Krishna. でその自分がクリシュナから独立してちゃんと生きてるんだというふうに考えてしまって。So when we see somebody acting maybe inappropriately or not in a way that we would, でだから例えば他の人が自分がするようにはその人してないとか、あるいはあまりその適切でないことをしているとかっていうふうにそういうことが見えたら、それに気づいたら、we can give them first the benefit of the doubt. まず最初にそれは本当にそうなのかっていうふうにね、考えなきゃいけない。And we should also understand that everybody's acting according to their conditioning. そしてそれぞれの人は各々自分のその条件、自分の状態、段階のところでいろんなことをやってる、考えてるということをちゃんと知らなきゃいけない。In one sense, everyone is doing the best they can according to the level of consciousness. だからある意味ね、それぞれの人はその人の意識の状態に応じて最善を尽くしているわけですよね。And so we should, instead of cultivating judgment about others, でそういう意味で他の人を他の人の良し悪しを決めるようなことを培っていくんではなくて、we should try and understand them 相手をやっぱり理解してあげなきゃいけない。and deal with them in a compassionate way. そしてそういう意味で本当に哀れみのところを持って相手と向き合っていかなきゃいけない。And everybody is learning by their own mistakes. で誰もがね、やっぱり自分が過ちを犯して初めて、これが間違ってたなって分かりますよね。Prabhupada, I forget the place he said, but he said, we actually have no right to instruct anyone unless they are our disciple. で、プラブパダはね、その人が自分の弟子でなければね、他の誰にもその教えを与えることができないというふうにプラブパダはおっしゃった。Because we don't have that relationship. でも私たちにはそういう関係がないから、関係性がないから。They haven't asked us to instruct them. で、相手の人が自分に、お願いします、教えてくださいって言ってるわけでもない。Yeah, so we should also know it's not our responsibility to tell people when they're wrong. だから、相手の人が何かをやってた、悪いことをやってたとしても、それを私たちが言うね、責任はないということですね。And even our relationship with devotees when we're working together jointly on some sort of project or で devotion. 例えばね、そのディボティがプロジェクトがあって、みんなで一緒に働いてた。If we want, our relationships to function well, で、やっぱり関係がうまくいくためには、and we want to avoid unnecessarily hurting each other or misunderstanding 不 each other. 必要にお互いを誤解したり、
ジャッジしたりするようなことをしないように、then we should practice, we should understand and apply the principles of nonviolent communication. その時にはやっぱり非暴力的なコミュニケーションをやっぱりしていかなきゃいけない。Which means, we should really try and listen to each other and understand each other rather than tell each other. で、お互いにその悪いところを咎めるんではなくて、やっぱりお互いの立場というものをね、理解し合わなければいけない。I don't know, Sudama, if that was helpful, and I don't even know if I really understood your question. No, Prabhuji. Actually, rightly addressed, Prabhuji, and I totally understand, Prabhuji, and it really met what I was looking for. Thank you, Mataji and Prabhuji. Yes. Somehow my brain is like tweaking. I don't know. All right. So, Chaitanya Mangal, Mataji, any comments before we go? 今日ですか？ Yeah, I can't end the class without hearing you. 今日はね、today、5P のダブル。This is the first knowledge that I could get. This part that Yoga Maya made Gopi's double. You find it helpful? Yes, today. Yeah. Okay. All right, so I guess we'll end the class. Am I giving class tomorrow, Sudama? Shori made plan. I think yes, Prabhuji. Yeah. I think yes, Prabhuji. Yes, that is in the Excel sheet, Prabhuji. Yes, tomorrow is your grace class, Prabhuji. Yeah. Somehow, I'm not a business person. When I look at the Excel sheet, my mind kind of goes. Okay, yeah. So we'll be back in Mobara tomorrow morning. So we'll be having class from there. で、明日はモバラに帰りますので、モバラからクラスをします。All right. Thank you all for your participation today in the class. 今日皆さん参加していただいてありがとうございました。ありがとうございました。Hare Krishna. Hare Krishna. Jai. Jai. アナガマンジャリさん、ありがとうございました。ハレクリシュナ。ハレクリシュナ。もう 100% 頼ってます。Jai. ありがとうございます。ありがとうございました。また明日もよろしくお願いします。ハレクリシュナ。Hare Krishna. トリナブラックさんだっけ？リビットラ。そうね。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。